Assalawma áleykum, doslar, qádirdanlar, jaqsılar. Búgin telefonlar tınbay atırıptı, jarıspaqqa qońırawlar, júdá jaqsı qońırawlar. Jáne aytıp ótetuǵın bolsaq, usınday belsendi bolıp turıwdı hár dayım sizlerden soraǵan bolǵan edim, sorap qalaman jáne de. Qarań, usınday etip bizdi tındırmasqa jumsap qoyıń. Usınday etip tınbasqa jumıs islesek, bizde ház etemiz kelip, tınısh uyıqlaymız ház etip. Ne sebepten? Kimlerdińdur múshkilleri jeńillengenin kórsek, bir quwanǵanın, duwasın alsaq, haqlarıńızǵa duwa alamız. Ház etip uyıqlaymız. Sol ushın sizlerge de bir videolardı usınday etip jollaymız. Sizler hám bir quwanıń, qandaydur paydańız tiygenin kórip quwanıń. Bul ehsan qılıw hámmege emes. Alla qálese ehsan qıladı adam. Alla qálemese ehsan qıla almaydı. Sol sebepli ehsan qılıp atırsız ba? Internet tarmaqlarında belsendilik qılıp, úlesińizdi qosıp atırsız ba? Sizler usı videonı kórip, sizler de bir ház etip, bir kewillerińiz ornına tússin degen maqsette videolardı jollaymız sizlerge. Búgin Setora qızımızdı bilesiz, keshe videosın shıǵarǵan edik. Qońıraw boldı bir jigitimizden, kel, sol qızlar YouTube dep edi, YouTube kórsin dep smart televizorın alıp berip jiberdi, mine. Keyin jáne bir qızımız, balamız qońıraw etip, sol qızımızdı emleteyik degen maqsette óziniń ataǵanın atap atırıptı, mine, emletiwge háreket islep atırıptı. Jáne kimdur, bizge bir ájapamız qońıraw etti, mine, balalar bayramı múnásibeti menen mashinamnıń arqasın toltırıp, balalar, qızlarımızǵa kiyimler berip atırıptı. Skladqa barsam, azıq-awqat ónimleri kelip baslaǵan, maylarımız, подсолнечный may soraǵan edik, mine, Alla razı bolsın. Lekin az ol. Odan bizge kóbirek kerek maydan. Sebebi aldımızda bayramda kóplep, júzlep, 200lep shańaraqlardıń kem támiyinlengen, baǵıwshısınan ayırılǵan, imkaniyatları sheklengen shańaraqlarǵa barıwdı niyet etkenbiz. Bunda tek sizden belsendilik soraladı, doslar. Belsendi, belsendi, belsendilik dep qayta-qayta aytıp atırman. Usınday qáwenderlerimizdiń adreslerine, usınday qáwenderlerimizdiń haqlarına shıraylı, shıraylı duwalardı ayamastan, ayamastan jazıp otırayıq, qollap otırayıq. Internet tarmaqlarında qayaq qarap otırsaq, qayaqtaǵı bir videolarda arzımaytuǵın, na bu dúnyamızǵa, ya o dúnyamızǵa paydası tiyetin videolarımızdıń, máselen, sonday rawajlanıp, sonday bolıp, reklerge shıǵıp pa júrgenin kóremiz ǵoy, ya. Bizdiń podpischiklerimiz ele 34 mıńda qatıp qaldı, doslar. Keliń, usı videonı kórgen hámme tarqatıp, usı doslarımız sanın kóbeytiwge birgelikte járdem beriń hámme. Hámme bir urınayıq jáne. Birden kóterildik, toqtap qaldıq. Jáne bir kóterip qoyıń usı kanalımızdıń aǵzalarınıń sanın. Doslar, saw bolıń, salamat bolıń. Sizlerden bolsa duwa kútip qalamız, shıraylı. Alla razı bolsın bársheńizden, barıńızǵa shúkir.